Hembusan angin panas dan kering yang kencang pada Selasa 14 Januari 2025 menjadi ancaman kembali berkobarnya kebakaran besar yang sudah melalap perbukitan dan kota Los Angeles, AS. Kebakaran itu telah menyebabkan sedikitnya 24 korban tewas dan mengubah wajah kota terbesar kedua di AS tersebut selamanya. Setelah seminggu api berkobar dan meluas tanpa kendali, para ahli cuaca memperingatkan angin Santa Ana yang kering dan sangat berbahaya akan memperburuk risiko kebakaran bagi petugas pemadam yang sudah kelelahan. Layanan Cuaca Nasional atau NWS mengimbau masyarakat untuk selalu waspada, siap melakukan evakuasi, dan menghindari aktivitas yang dapat memicu api. Sebagian besar wilayah California Selatan dalam status bendera merah yang menandakan kondisi sangat kering dan angin kencang membuat daerah tersebut rawan kebakaran. Sebagian Los Angeles County dan sebagian besar Ventura County bahkan berada dalam kategori situasi yang sangat berbahaya, sebuah peringatan yang juga dikeluarkan sebelum kebakaran hebat pekan lalu. Namun, pejabat setempat menegaskan mereka sudah siap menghadapi ancaman ini. Kepala Pemadam Kebakaran Kota Los Angeles, Christine Crowley, mengatakan tim pemadam kebakaran sudah diposisikan untuk merespons cepat jika kebakaran kembali terjadi. Ancaman kebakaran baru ini muncul setelah 9.700 hektar kawasan elit Pacific Palisades terbakar dan 5.600 hektar di kota Altadena hangus terbakar hebat. Lebih dari 90.000 orang yang mengungsi sangat ingin kembali ke rumah mereka atau sekedar melihat apa yang tersisa. Namun, potensi kebakaran yang masih mengancam membuat mereka belum bisa kembali. Sementara itu, tim pencari yang dibantu anjing pelacak terus mencari korban kebakaran di puing-puing. Sheriff Los Angeles County, Robert Luna, memperkirakan lebih banyak korban akan ditemukan.